Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, CCI-TL, realiza selebrasaun Natál hamutuk, despedida prezidente sesante no simu prezidente CCI-TL foun, hodi haforsa setór privadu mais kriativu, produtu no sustentável. Telespetadores, ne'e mak ambiente iha emprezáriu sira iha salaun Parókia Nossa Senhora da Graça, Gleno, munisípiu Ermera. Emprezáriu Ermera oan sira halibur hamutuk sábadu loron 17 fulan Dezembru tinan 2022, hodi selebra loron Natál, despedida ba prezidente Kámara Komérsiu no Indústria, Oscar Lima, no simu prezidente foun CCI-TL, Jorge. Serimónia Natál hamutuk no despedida prezidente sesante ne'e realiza iha Parókia Nossa Senhora da Graça, Gleno, Ermera, sábadu loron 17 fulan Dezembru tinan 2022. Partisipa husi prezidente CCI-TL Timor-Leste, Jorge Serrano, no estrutura tomak. Administradór Postu Administrativu Ermera, Alexandre dos Santos Salsinha, reprezenta prezidente Autoridade Ermera hateten, setór privadu importante tebes iha governasaun no prosesu dezenvolvimentu hodi korresponde hamenus kiak no mukit sira iha Timor-Leste. Setór privadu mós sai fatór alternativa ba governasaun, tanba kria kampu de traballu ba ema barak, mós fó nia reseita ba Estadu. Ita-nia setór privadu sai hanesan fatór alternativa ba ita-nia governasaun, hahú husi governu ida ba governu ida seluk. Tanba sá? Tanba setór privadu primeiru kria kampu de traballu ba ema barak. Segundu, fó ninia reseita ba Estadu ida. Tanba ne'e mak setór privadu ne'e importante tebes iha ita-nia governasaun no ita-nia prosesu dezenvolvimentu iha rai ida-ne'e atu korresponde atu bele hamenus kiak no mukit iha ita. Prezidente CCI-TL Jorge Serrano husu emprezáriu sira atu iha nafatin unidade hodi sai parseiru di'ak ba governu. Sente katak iha Natál ida-ne'e, Natál hanesan tinan ita festeja hamutuk, maibé espíritu boot liu mak ita kuda hela dame ho domin iha ita-nia laran. I liuliu ba ita-nia rai, ba ita-nia sosiedade. Kámara Komérsiu ne'ebé reprezenta setór privadu hotu iha Timor laran tomak, ne'ebé harii husi asosiasaun 17 i agora asosiasaun 19 mak iha laran, ho nia estrutura tomak, no mós estabelese munisípiu hotu. Seidauk halo buat balu, maibé ha'u hanoin katak uitoan ka barak kontribui ona buat balu ba rai ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ha'u iha ha'u-nia mandatu, ha'u hakarak tau atensaun primeiru atu estabelese baze dadus, rejista membrus empreza sira Timor laran tomak. Tanba ho baze de dadus, ita bele hatene ita-nia forsa setór privadu timoroan ne'e iha munisípiu hamutuk hira. Boot hira, médiu hira, ki'ikoan hira, iha área saida de'it. Kontribui karik ba dezenvolvimentu rai ida-ne'e, fó postu empregu hira, fó empregu hira, selu impostu hira. Ita bele haree. Iha fatin hanesan prezidente CCI-TL munisípiu Ermera, Luis Alves Tilman reafirma, totál emprezáriu iha munisípiu Ermera hamutuk 2250. Aleinde ne'e, emprezáriu 2250 ne'e husi área restaurante, fa'an modo, loke kios no balu loke loja boot, konstrusaun sivíl. Haree husi setór hotu-hotu, komesa husi mikro, ki'ikoan to'o mai empreza boot sira, ami iha por volta 2255. Di'ak, sira halo negósiu iha área saida de'it? Balu iha restaurante, balu iha fa'an modo, balu loke kios, balu mós loke loja boot, balu iha konstrusaun sivíl, esportasaun sira, supply sira. Luis Alves Tilman husu ba emprezáriu sira, liuliu iha munisípiu Ermera, espera tinan 2023 bele lori mós motivasaun ba emprezáriu hotu. Liuhusi selebrasaun Natál hamutuk ne'e, bele hametin unidade, solidariedade no pás entre emprezáriu no povu Ermera. Husi sidade Gleno, ha'u Cidália de Araújo Soares, hamutuk ho ekipa Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.